Si, ta asina ku nos tres persona, pasobra laga mi splika promé ku Grupo N ta pará pa Eric, Naruska i Esmeralda. Nos tres a yega na e idea pa hasi algu pa bario di Ambuana i nos a skohe komo promé proyekto pa duna Ambuana lus i den forma di un palu di Pasku nos kier a trese klaridat i lus na e bario di Ambuana. Resientemente boso tin un pal di Pasku masha bunito mes kaba, pero ta tin aktividat tambe den e bario. Esaki ta den di kuadro di e mesun grupo aki? Korekto, dor ku nos ta wak pa nos por trese e bario i e habitantenan di e bario mas serka otro pa nos siña konosé otro mas mihó. Anto den kuadro di esaki nos a pone un bantopa huntu ku e apertura di sendementu di e lus i mi mester bisa ku dia 26 di desèmber i dia 30 di desèmber nos lo bai tin aktividat den mesun plenchi, mesun sitio aki den mesun forma di bantopa. Esaki ta pa grupo ki ta organisando kos awor aki pa e temporada di fin di aña aki, pero pa den futuro ki por verwagt di e grupo aki? Bueno, nos a hasi e prome testnan, mi mester bisa ku djasabra tur kos a kana hopi nechi, tabata ta un éksito i e plannan ku nos tin ta pa sinta pa nos purba amplia e grupo hasié mas grandi i kisas no yega na un stichting ku den futuro nos por traha pa e bario i trata na hasi trese aktividat pa nos hóbennan di den bario i tambe nos hende grandinan òf laga nos mi bisa tur gremio mes di edat di den bario ku nos por tin aktividat i kosnan great pa e bario.